atensaun, i liuliu ba lia kona-ba ema ida-idak ninia dignidade, ema nia moris, ema nia, hanesan sira hanoin, lójika hanoin katak governu sempre objetivu ne'ebé klaru, vizaun ne'ebé di'ak, hakarak eleva, hadi'a situasaun entre povu ninian, maibé dala barak implementasaun ne'e mak ita-nia maluk sira ne'ebé halo implementasaun ne'e mak dala barak ita bele dehan katak ho emosaun, ho ne'e, buat hirak ne'e hotu, ikus mai haluha tiha, entaun aproveita uza forsa ne'ebé ita iha hodi kontinua atu hanehan sira ne'ebé ki'ik, hanehan sira ne'ebé kiak, i klaru, sira ne'ebé ki'ik, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé agora situasaun sira hanesan ne'e, sein dúvida, sira sei hetan mós liután, tau sira iha liután situasaun ida ne'ebé mizéria ninian. Ne'ebé hanoin lo, hakarak atu nafatin, husu nafatin ba ita-nia parte kompetente sira, sira ne'ebé tenke ezerse funsaun ida-ne'e. Hanoin buat ne'ebé durante la'o diálogu, rona, i tuir prosedura foin daudaun la'o ne'e kapás tiha ona. Maibé hanoin ikus ne'e ita hotu rona haree katak karik iha, la hatene falla iha saida, maibé ikus mai hamosu fali violénsia iha prosesu de prosesu eviksaun nian, eviksaun nian, hamosu uitoan violénsia tanba karik komunikasaun ka diálogu ne'e dala ruma iha hetan obstákulu ruma labele hala'o didi'ak. Entaun hanoin ha'u hakarak atu nafatin enkoraja liuliu ita agora selebra ita-nia loron independénsia ida-ne'e. Ne'e katak, wainhira ita selebra loron ita restaurasaun, ita hanoin katak ita luta buat hotu halo ba povu ida-ne'e. Maibé entaun ita hakarak dezeña ba povu, ita hotu mós tenke hatene. Tane aas nafatin. Wainhira ita ko'alia kona-ba tane aas povu ne'e hahú husi ne'ebá. Oinsá ita, sira mak na'in, sira mak ne'ebé tenke ita serví povu ida-ne'e, ita mós tenke aprende atu respeita povu ida-ne'e iha prosesu ida-ne'e laran. Hanoin ida la'ós fasil, maibé hanoin katak ho boa vontade ema hotu bele haka'as an atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu, maibé hodi tau nafatin, konsidera nafatin, respeita nafatin ema ida-idak ninia dignidade, ema nia, maibé liuhusi buat mak diálogu, hanoin katak sempre dalan di'ak ba ema hotu-hotu, atu hotu-hotu bele la lakon ninia direitu iha. Hanoin buat ne'ebé ikus mai sai ema barak nia preokupasaun ne'e tanba ema ida-idak hakarak ezije ba sira-nia direitu, ne'e. Ida-ne'e mak hanoin buat ne'ebé presiza atu klaru no klarifika liután ba ema hotu-hotu. Amu Kardeal, atu husu de'it asuntu ida maka parte desportu ne'e atu instala estadion ida iha Tasi Tolu, maibé atu halakon fali istória relijiozu nian iha Tasi Tolu, karik oinsá ida? Agora ha'u labele komenta, ha'u la hatene, lójiku ne'e Tasi Tolu, ha'u la hatene iha fatin ida ne'ebé. Sin. Maibé ne'e duni, ida-ne'e ha'u sei la komenta, halo komentáriu kona-ba ida-ne'e, ne'e, tanba ida-ne'e iha loron, ha'u rona iha Tasi Tolu duni, mas iha, la'ós iha fatin ida ne'ebé, nasaun, maibé parte igreja ne'e ami foti ami hanoin ba iha parte governu. Sin, ikus loos, Kardeal. Karik oinsá parte igreja ne'e governu ne'e atu prosesu ida atu halo translasaun Amu Bispu nian mai iha Timor-Leste ne'e oinsá? Ida-ne'e agora buat prosesu la'o hela, preparasaun hotu. Ne'ebé organiza, ne'ebé komisaun rua, igreja no governu nian durante ne'e halo la'o hela, komunikasaun hotu la'o, i liu ita oria kontinua halo komunikasaun ho ita-nia maluk sira ne'ebé iha Lisboa ne'ebá, atu nune'e, i tuir oráriu ne'ebé markadu ona, sira-nia restus mortais bele to'o iha ita-nia rain. Jadi hanesan uluk dehan sai tiha ona katak data markadu ba iha be transladasaun, sira-nia restus mortais sei to'o iha Timor iha primeira semana setembru. Agora data mak seidauk bele define loos, dia 1, dia 2, dia 3, ka ida ne'ebé seidauk hatene, maibé inísiu setembru, ita-nia be esperansa ne'e atu inísiu setembru sira-nia restus mortais bele to'o ona iha Dili. Atu nune'e ita bele hala'o serimónia sira ne'ebé governu, estadu no igreja ninian ne'ebé sei halo iha fulan setembru nia laran. Obrigada, obrigada. Obrigada barak. Bom almoço.